Bazı mekanlar vardır, sessiz görünür ama her taşında ayrı bir hikaye saklıdır. Yaklaşık 2 haftadır Bedir Muhtar Kabristanı içerisinde tarihin izlerini birlikte takip ettik. Kimi zaman önemli şahsiyetlerin hatıralarına, kimi zaman ise asırlık yapıların sessizliğine misafir olduk. Bugün ise bu serinin son bölümünde ilk bakışta fark edilemeyen ve hakkında çok az bilgi bulunan bazı yapıları inceleyerek Bedir Muhtar Kabristanı'na birlikte veda edeceğiz.